Danaja jin sétan, gamang, memedi, berkala, berkali, yaksa, yaksi. Kenawi guntang. Ini. Tebang nyoh mémé bo mavaksin. Eh, ampunang nyoh nih. Iki nak, iki sesuunan titiang maka kalih, nak sampun mavaksin. Dija maan muruk ngigel cara godong mara to. Nyén ada ulah mengis, sing ada matakon, nén bengis. Pang kéto, Ba, pang kéto. Benyul seka gong, eh. Ada sungsang, anglebar ikanang jiwa. Ontian karula, karuri karamanira. Maka sisian ira Sri Walunata Muni Purwa. Ana marikanang ketepeng reges kang puisma tanana singsala. Wiprayan ira medal enjing arep awijah-wijah marikanang pasram. Pindawe. Mawas-awas sira wirada sungsang ri kahanan ikanang wisma. Ontian ramia ikanang sisia. Pada wijah-wijah. Tindak, tindak. Luiring parwat. Ulu gumang. Hah? Tergantung iklannya, tergantung iklannya. Nah, itu jam 12 sih kadang. Jam 1 kadang. Saya aja. Kenawe gundang. Krisna ada, ini Nadi teleponnya, iya, udah. Ada libur ya. Nah, nah. Ayo pada cenara. Hah? Buangan makan aja. Saya makan lagi. Nah. Jauh ya. Tapi jauh ya. Kuncian yati. Jauh ya. Boleh. Yén mengkéné siapa wani lumiata? Uling ké manusa, buta, tenaja, jin, sétan, kamang, memedi, berkala, berkali, yaksa, yaksi. Motor tahun 2018. Bisa kena beli helmet. Ontian déwata nawa sanga, letes tasanga don ri kraman sira Wirada Sungsang. Apa sawitnyan samangkana? Uli sampun yan pacat. Ngelaraken kang pangiwa kalawaning panegen. Maka panulang Hyang Sinuhun Guru Sri Walunata. Jangan nyebut ke Sampala. Ontian déwata nawa sangane. Letes tasanga don ri kraman pasira. Gulu kumang. Kenawe guntur. Oke. Masuk dulu. CCP. Ontiana gagalok ikanan sono. Bedu kunang cihta kada. Menawa Tuhana tamiu prapta ing kéné. CCP. Oh. Wah, bener riwayat iki anu tamiu prapta mari kanang ketempel lagi. Mawas-awas puji. Kegiat. Bakulu. Kusama kena Wirata Sungsang. Maka sing janinganika angaturaken sembah pangabakti rijeng Paduka Guru. Om Swastiastu. Inggih, ampura ya, titiang ngojah niki baos sisian Palung Ratu. Aksi, aksi sayuwakti sembah titiang, Om Swastiastu, kénten. Waduh. Déwa Wirata Sungsang. Yatuk pamulih kasembah maring Hyang Hyang. Nah, Déwa, Déwa Wirata Sungsang, suba katrima sembah Déwa niki. Pakulun Hyang Maha Maha Guru. Luir kadi kasirating tirta amerta, luir katibening blabur, ri kalaning sasih kapat. Paidepan titiang kadi mangkin wénten pasuécan Paduka Betari nedunin titiang pamukia iriki ring Ketepeng Reges. Déwa, Déwa Wirata Sang, ayo, amuji-muji, coba sanget nyungdung anak mémé. Ini. Ya. Kanggoang yén kéné kawéntenané dini di Ketepeng Reges niki. Niki sampun becik pisan, asri pisan, taru-taruné niki makuéh. Mula duweg piratos pisan. Trepti asri. Watuk wani niki padahal. Sisya makejang urip-urip. Pedampiah, apa yén ada tamu? Ya, nangor sana. Ratu Hyang Betari. Sampun minakadi Hyang Betari, amuji-muji kawéntenan titiang. Kawéntenan kadi sapuniki wantah titiang nganutin minakadi pamargi-pamargi irika ring jagat Dirah selawas titiang nyisia irika. Yén sing Déwa mimpin sisian-sisian Déwa nunjang. Né mula tuwak guru padahal. Yén mula sekat tuwak guru lakar memang peplajahan tekén murid. Terlebih. Inggih. Pang sué sing sué deng Ratu Singgih Hyang Betari. Mangda nénten ngadeg ring natar minakadi pakubon titiangé. Yén pinih kangkat sadurung titiang matur-atur, cara ledang munggah, munggah dumun mangda molih masandekeng minakadi ring pakubon titiang sané minakadi tuna pisan. Orang né mula nak omong di dusun. Orang pakubon nyakan cara gila tongos. Lah niki maprada. Ngenih lampu makejang asri. Yén pinih kangkat wénten duén ngiring-ngiring malungguh singgih Paduka Betari Segara. Durusang, durusang, malungguh. Durus Ratu malungguh. Ratu Hyang Betari, puniki sampun kawéntenan iriki ring Ketepeng Reges. Nini. Ayo, ya. Ratu Hyang Betari. Yan kapilih kangkat sadurung titiang matur-atur. Yén wantah suéca singgih Paduka Betari manut kadi tresnan titiangé, yéning kangkat mangda wénten taler atur titiang amatra antuk panyanggra. Lugrayang titiang aturang minakadi toya samatra yéning kangkat. Né madan larang pasang. Lakar ada atur-atur ring paragayan tamu. Jawat apa sida wanda. Sing dadi apa madan. Medit gedé. Saking lulusing keneh, yén mula sangkan lulus keneh niwun, ujan sing kadi rasa yéh kabedek matengahan. Apa tau kan? Wit sangkaning sredah ning manah titiang ngaturang minakadi pangabakti ring ini. Inggih titiang. Nang tengok pegandan mémé ada ditu di minakadi di pareng di. Inggih jantos-jantos Bang Hyang titiang sangat. Yén ada pegandan mémé, orin jak mai pang sing mémé gelur-gelur. Inggih jantos. Ada né dini nyai ngelah. Inggih aran. Salu ledang aran. Duaning doh minakadi Paduka Betari mamarginé saking dirah rauh riki ring Ketepeng Rengkes. Isuk kenyel lah mémé. Nepuk pasarian di mana. Bagus, bagus. Rasa pukul mati. Apa adan mantedon? Alon-alon deh. Langkung belum kena. Ampunang, ampunang. Ampunang, Nyak. Ampunang, Nyak. Moné bagus-bagus pisan ini. Anak ya. Debang nyeh mémé bo mavaksin. Eh, ampunang, Nyak, nih. Iki nak, iki sesuunan titiang maka kalih. Nah, sampun mavaksin. Kan keni rabies. Raga ampun mavaksin. Ini mak mereka. Nih, jegég-jegég saja niki pengayahan. Yén ngigel déna prabang ayah. Bang, ya. Di ajeng Ida Betara. Nah, ngigel, Bang, ngigel, ngigel. Bang, boleh, ya. Bang, boleh, Bang, ayah, masalah. Yén. Gak, gak, itu negak. Menit. Gak, ngoyong lu ditu. Ampun, ampun, nah, enten dini ngoyong ajak mémé, ah. Menang, menang, dumun riki ngayah, dumun. Ya, kula sangkan bakti. Sisian, sisian ini, pun. Nyén adané? Ampun mutul, ampun mutul, dados mutul. Nyén? Kayan. Hah? Sira? Kayan. I Kayan di tukadé. Ah. I Kayan Sambo, kondén makrangkéng né. Oh, kadi ngeleb. Dija maan muruk ngigel cara godong mara to. Hah? Ija Bumi Sekuati. Ah, Bumi Sekuati dauh bedangin. Nyén ada ulah menggih, sing ada matakon, nyén menggih. Nyén adané. Hah? Gedé apa ceniken? Gedé kempes. Né mara adan. Ya mau gedé ben kempes. Iki kurang adan. Adi lau kan, Bo? Oh, pangkan nyah. Adi nyah, adi. Ratu. Asapuniki minakadi semangat minakadi waduné riki ngatur ngayah ritepeng nyanggra minakadi sapatetuni tepeng. Ayah dadi pang pang kepini, pang sing ni dapur tempat ni kan kepini. Yén idang pang milih, pang pareng. Mangda singgih patut truning wau, sisia wau sami jumlahné maka sami 30, ija ngreh sisia 30. Lebih mungkin lusin. Rauh nika ring natar pura ngigel wau amat. Semangat alit-alit niki. Inggih, mangda nénten panjang titiang matur-atur. Luh, negak ditu, Nyai negak ditu. Bénjang yén ada selah ngigel, tulung ngayah ngigel bareng nah. Kéngkén ja carané jani. Edeng bakti riang ajeng. Yadiastun igel cara godong, cara empleng, sing kengkeng. Mangkin ngiring-ngiring rika melinggih. Jantos rika, Pak Sambo. Niki Putri Chandrawati niki, nggih. Niki Pak Sambo, niki Putri Chandrawati. Singgih Paduka Betari. Cara ledang samatra singgih Paduka Betari, narpana minakadi boga samatra. Suksma ning tekening atur-atur ning ampun, ampun. Watekin para panjak, para sisya. Suba sayaga nyanggra watek rauh. Sami ledang Ibu Sekar Aji. Ayo, ya. Tangkep perhatian saya jebos tunas. Ibi. Ayo, ya. Kangwang timun mémé tugel nah. Timun. Kayu timun. Timun napi? Kan angin yang pun berbuat timun, Mas. Urin mémé ngejin biun mémé kecakna mirip marané timun kangwang tugel-tugel. Pisang. Né mara bé sing taén kéweh. Bé napi nika? Bé aluh. Nah, nika becik makan asam urat. Asam urat. Menék tensi bener. Niki wénten timun sangkuur tensi. Ah, asam lambung menék lawan. Ayo. Dados niki. Niki. Inggih, durus, durus. Ulah bes nyak caleg padané to tawang. Ajang, ajang. Ini bangkit pariwara. Apa nika? Bé sing kéweh kepang aluh idup. Yén to né mokoh to pang banyak. Pang becik deh vitamin niki. Ngiring, nang, ngiring. Rica niki. Bibi, barang, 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 mémé, barang. Nggih, durusang, durusang. Ayo, Bang Macino niki. Sekolah. Pang kéto, Bé, pang kéto. Masalah, nak masalah. Ayo masalah. Pang lestariang seninya. Ayo masalah. Ini. Ini nah. Benyul sekegong, eh. Sampun wénten toya, Ratu. Durusang. Né adané caratan. Nalih. Wénten sampun titiang wau nunas ring perantenan. Oh, caratan. Ada nika yang ring désa nak mula kénten nika, nika séhat. Ayo. Bangun, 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 langsung main, minakadi. Durusang, durusang, Beb. Abu-abu keperanten. Ayo, urusan-urusan mangkin keberangkatan, nah. Déwa, déwa wirada suksma. Suksma manah tiang. Nampén kuat atur-aturan déwa kalawan para sisia makejang. Mula sangkan bakti neked tuas né ngawit tani amrita di suron. Ratu Hyang Betari, indike puniki gumanciné wantah sampun gumanti swadarman titiang pinaka sisian singgih paduka kémawon. Yan kapinaning dadi titiang nglungsur sané mangkin. Menawi tetembéné tedun mriki ring Ketepeng Reges ngrauhin titiang. Menawi ta wénten kapisarah, wénten karya, wénten minakadi sané patut margiang titiang, durus-durus mawacana singgih paduka Betari. Kéné, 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 kéné. Yén sing mula perlu, sing kanti kéné teka mai. Ada mabuat mula né sarat lakar inggih tekén inggih. Itu masih tekén kuat tekén baru. Yo mirip semua nawang tekén jalan ini Ratna Mangkadi. Di cening Ratna Mangkadi si pedas si déwa. Nggih, Ida Sang Listuayu punika. Lakar anggona rabi. Wih. Rabi puniki. Rabi Suari. Niki né utama pisan. Punapi titiang pinaka sisia bangga ring manah, punapi kaluihan ratu mawarah kelawan raja utama pisan. Saja cara atur déwa. Kéwala jelé tekan kawan. Disuban neked di cening kecamatan di Kediri kondén berangkat. Sampun di Kediri. Oh, di Kediri. Kuliah apa di Kediri? Mangkin, mangkin, mangkin. Duit kawalian. Baik, kok jadi masing-masing. Koné banyak pekerjaan di cuaca juga di raja. Ida Sang Prabu bakal menang. Wiréh ya ketemu, ya, panak di Walunada. Né mula rajan liak matan pikiran, tu mawit ulian bumi. Mawit sangkan wicarané, kasengguh si ratu ngelar pangliak, Ida Yanak taler ngelar. Bener. Mangkin, mangkin dumun. Titiang mapitunas, mangda nénten suksekel ring arta werdaya, jati napi nénten singgih Paduka Betari ngelar pangliak pangiwa punika. Nggih. Saja. Jati niki. Nggih, nggih. Yén suba jati, ten banget punika sandang kayun. Nak maos kasujatian, yadiastun Ida Yanak kawalian. Nak maos kasujatian. Kan? Ngiring, ngiring, udah mriki, Ketepeng Reges, ngiring tulung, ngiring budal. Sakit apa? Mau nikah, sisia napi, jualan sisia napi. Udah kan, masih udah kan? Ya. Aduh, jak yang paling jadi. Ini pemadan merto, merto manusia pada kita begini kan. Penanten ya ini, Wirada Sungsang, mati ke boleh. Di Sang Palung Ratu sisia nem, baik sama, cek budal, yang budal, ya. Ijo pemargi niki, budal. Koyong, Ceng. Ijo jalan mulih ke Dira. Niki wénten margi. Ah. Nika wénten margi ngiring budal. Pakong ditu, pakong orang. Eh, Wirata Sungsang yén to kéné suka kidang tekén I Walu Nata. Mula I Déwa sing lakar ngidang ngemang Ida tulung tekén Walu. Kabulih, kabulih. Nah, tiang Ida tulung mai nak sing matulung terus sisia napi nika. Nika Palungguh Ratu sisia mautama. Jak budal. Jak budal. Walék, ya. Walék. Walék, mangkin ica pun. Ica pun mangkin, béh. Sisia. Kedék, kedék, mémé malu panak, mémé debung, anggon rabi. Demen takén yén kurang. Kau mau takén bisa ngeliak, Palungguh Ratu, kénten. Jak budal. Dan niki margi wénten, budal, nggih. Apa mai? Budal, budal. Bangkung di kawan. Bangkung. Bangkung tuh. Ngiring nak budal, lah, ngiring. Boleh, boleh. Jak budal. Jak budal. Misi melat, melat, misi melat, misi kedék. Ijo kan jani. Walék. Yén sing kedék pas aku kéné. Oh, Ratu Hyang Betari, bangga titiang ring manah. Apa adané buat rajané méméné kami teman dia nepuk. Sampunang singgih Paduka Hyang Betari. Salah punarka, salit arsa ri kawéntenan ngatur titiang i wau. Gumanten titiang nyukjugang daging isin waduk singgih Paduka Betari. Gumanti sujati mapikayun ring titiang minakadi pacang mapangarsa. Yén Yo mapikayun Palungguh Ratu. Gumantiné sangkaning minakadi andel singgih Paduka Betari saking titiang mawinan wénten paswéca kadi wau. Aduh. Kesamuakena luir. Lampah sira Walu Nata lawan ampura. Ampura mémé pelih benah. Benah pajalan sira susah. Jani patulung ya pang mati. Ada nak orang idih tulung kepala sing sekat kena. Ni belum. Ih. Mémé bepacad tekén ané madan aji buluh. Aji buluh. Sampun tatas antuk titiang. Buluh bolongé gegelaran titiang. Mawit sangkaning tedun singgih Paduka titiang sampun sauninga napi pakarsa duéné. Jan madu tamuné sisia. Kenya ngincap ngaji buluh bolong. Ané madan aji. Sesujatian anak Déwa. Sampun sing Paduka Betari nyalé tasa. Sukantun Wirata Sungsang, Mas Déwa Pramanan titiang, pinaka alat dreda bakti sikiang sané mangkin. Limbakan kuda sisia duéné maka sami rauh mriki, jangkep sisia riki. Pralaya Kediri. Lan cepok jani sisiané dikira kelawaning sisiané ada di diri. Nolakang kepok, kepok bumi Kediri. Oh, kuda iring sang bener. Terus picayang ring titiang. Inggih Ratu, urusan sami naon sisian Palungguh Ratu. Sayung kuhana marwata di kanan. Bungut ikene marwata di kanan irah anu. Bye, bye, bye.